Immut uteqqissaavoq suleqatitsinnut Naatammut. Naatat oqaloqateqartussaannguatsiarpoq. Ja, tassa taamaalluinnarpoq. Maani oqaloqatigiissavara Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Sara Olsvig. Sara Olsvig, uani Danmarkimi qinersinerusoq maannakkut. Tassa imaappoq tungujortukkormiut aappaluttoq sanilliullugu siulliungaatsialereerput. Taanna ilissi qanoq atorsinnaavisiuk? Aatsaannguaq internettikkut qiviarakku suli qaningaatsiarput tungujortut siuaqqalaarlutik, kisianni isumaqarpunga maluginiagassaq tassaasoq Dansk Folkeparti Venstreminngaanniit anginerulertussaarpasimmat, taannalu assut ernumanartipparput, erseqqissumik oqareernikuuvugut Inuit Ataqatigiinniit, ingammik Dansk Folkeparti qatigiinnut peqataalissappata, imaluunniit naalakkersuisunut aqutsisuulissappata, uagut tassunga peqataasinnaanngilagut. Taamaammat ernumanarput massakkumut takusagut, kisianni illoqarfissuit suli kisinneqanngillat, tassanilu aamma nalunngilarput aappaluttut siuariaqqittartut, taamaammat illoqarfissuit kisinneqarnissaat utaqqimaalaarniartigu. Tassa aamma uani qineqqusaarnermi eqqaaneqartuarpoq kalaallit savalimmiormiullu aalajangiisooratarsinnaanissaat. Uanilu massakkut kisitsisit taamaatsillugit imaassinnaavoq taanna pinngitsoorataartoq. Taavalu tassani Dansk Folkeparti eqqaanittut siuangaatsiarsimasut takusinnaavarput. Taava qanoq ingerlariaqqissavisi ilissi? Tassa suliassaqarfimmi taava isumaqatiginninniassaagut, tamanna aamma siornatigut atorneqarnikuuvoq ukiuni amerlasoorpassuarni Danmarkimi tungujortunik talerperliunianik naalakkersuisoqartillugit suliassaqarfimmi suliaqartarpugut, naak illuatungiliuttunut ilaagaluarluta. Kisianni tassa unnummut takoriartigu qanoq inerneqassanersut, kisianni ernumanarnerpaaq tassaavoq Dansk Folkeparti taama siuariartigimmat aammalu tungujortukkormiuni annerpaanngortussaarpasimmata, tamanna naalagaaffeqatigiinnermi pissutsinut aamma kalluaasussaasutut isigaara. Uani tungujortukkormiut tassa naalakkersuisunngortitsippata tassani qanoq sumi toqqaassavissi, qanoq toqqaanissarsi inissisimassava? Uagut aalajangiisunngortussaarpasinngilagut tungujortukkormiut ajugaassappata, takusinnaavara maannakkorpiaq 90-inik qinigaatitaqartussaarpasereerput, tamannalu unnuk tamaat attanneqassappat uagut qinigaanissarput, imaluunniit tassaniluunniit aalajangeeqataanissarput apeqqutaajunnaassooq. Taamaammat suliassaqarfimmi suliassaqarfimmut oqaloqatigineqartassapput, taasinnaavara assersuutigalugu puisinniarneq, puisit amiinnut tunngasut, taavalu aamma illersornermut tunngasut, taakkunani tungujortukkormiut oqaloqatigineqarsinnaapput, kisianni allanut tunngasuni Dansk Folkeparti uagut uatsinni ungasippallaarujussuarmata taakkununnga aamma suleqateqarnissarput tassa periarfissaanngilaq. Sara Olsvig, qujanaq periarfissaqarfigilaartigut. Qujanaq ilissilu. Maannalu aallakaatitsivimmut Pikkimut uteqqissaagut.